Eziitwe ezi twasetingire. Ebi byona bigambirwe nyimwebazi omu rukiiko rwa ba kansara hamwe n'abakozi ba gavumenti orubaire aha mbuga nkuru za Sheema Munisiparite ahu ba kansara bagwereirwe akago bwanyima y'okushanga ngu bamwe aha bakozi ba gavumenti bakapatanisa abantu okuyoora kasasiro omu tauni ya Kabwohe batyo barunduka bateeraho buri hoteeri omutemo kandi obwo kanso ya munisiparite etakakihinguzaga murundi na gumwe. Hati wateekateeka ngu omuntu ogaruke obutsigire oshashure ekyo, washashura water bills, washashura electricity bills, washashura loan interests, washashura trading license, washashura local service tax, washashura garbage, hati omuntu tushana turugeyo tuze omu tume nimwo twatandika kushuubura. Hine ebyayo ebirugire omu SACCOs aho byaza kuriya. Twaza omu executive twagira ngu omuntu takubaasa kushashura omushoro gw'okwezi gwa kasasiro. Bakirifaringa omu finance, finance yashutama yataho akadeeya kakye shiringi bitaano, ekiraremeerwa makiri ninga shiringi rukumi, byaija omu kanso twabya approvinga. So omu kanso egi eyawe egira ngu basing on the rates that this municipal council because niyo eri supreme aha division. Technocrats batugambire ahabw'enki nitutwara resolutions baka implementinga ezitarizo because really this is a sabotage to the council because those, that's not what we resolved. The person who signed that without our consent should be answerable. Two, they are operating on the budget Ate ngimanya baraba budget and it is still on operation we are still in the same financial year etaka closingirwe hati wati nobasa egi emyezi eyaburayo hati we naga ariyo nashoroza sente hati itwe budget yitu eyitwabire tupuraningi sente ezo ziriyo nizikora ki? Na bwanyima Town Clerk wa Sheema Munisiparite kandi orikukurira abakozi ba gavumenti abaarabizeho diiru yaabo naagira ngu ou araakwate naashorooza kasasiro atakamuhaire ekihandiiko naaza kubitebya. Because in that agreement they quote a minute of municipal council which they don't have and which we have not given to them concerning the resolutions of the council. Ba kansara bagarukire baareeta ekitenso ky'okugurira meeya motoka y'okutamburiramu ei babariiremu miriyoni 800 ngu ahabw'okuba n'amajuta agu barikumuha nigafa busha batyo nikwo kugira ngu bazombekemu ebizimbe bina eby'amashomero abiri. Gashakwa Michael Atwakiire.